Tá mé sela Catherine Connolly an tatadála I ngála hir agus céir atá tú fleistal ag na doirse Catherine bhéta insúlan. For your gear. An Tim is cutchinta agus níte teach tresna an a man commerceáide cuasí mícomas aspa seirbhísí agus aspa fríisih agus daoine inhearna na fitheide in áíre teach chun an doras. Beidir gach catar doras tá si ag teachta maith agus ag rá cabhail na seirbhísí agus tá fargarthú. Sinifar a héin is tá cuasí tííochttaí gcónaí aspa tííochttaí ngáile agus ar fud a chunda. Tá meascán de stocarach déanta agan is I Connemara agus a Chosa Cahar agus lenimiid raigutí an Jardín se thugad. So neart téimiigh teach sús ach is tótha ar bhar an dréimre mar a dúirt mé míchomas tííochta treinlam tráchta. Agus an rud is suntasí in áíre aspa muín ó híh an rialtas agus a cosaireacht gúil siad ag chur an lucht ar a nniu go léir mar foliteoring gan deag sin. A the sister is that Catherine Rudiad na rudi gur bhála a eáil ámáint samach a dámach cad a hína mar Tá me cad a cína gom ba watlam asrú policy ó híh cuasí tííochta. Bhí féidir bra ar an marga. Sin an nod a chála gur bhra an rialta seo agus na rialta seile ar an marga agus hep an marga agus nuair a hep an marga thug si neart takeíocht ó híh airge de don warga gan tithe sosialta agus tithe peibli a thógáil ar chalamh peibli. Sinifar a héin chun si déistínar go bhfuil muidir glenach de rá san ospidéal le daoine ar fralís. Cépa cén látá an tá idir chuige agus seachtó ochar ar fralís. Agus drastal mé ar agóid tífo mitin ospidéal caiicí seo héin agus bhí na haltraí. I man agóide agus dúrúlinn go rá breis 300 folúntas ó híh altraí amháin san ospidéal I Farquharlana agus an tospidéal réúnach. So 303 folúntas I féidir choras sláinte peibli a chuir fáil I meach atá sábhailte. Míle Tá fáilte rud.